Dude, Priya and Reha both want to meet me today. I just met Shreya yesterday. What should I do? First, go and get yourself tested for HIV. HIV test? You have multiple casual relationships and unsafe sexual practices. So it is important to get tested for HIV. You are scaring me, bro. I'm not trying to scare you. I'm trying to make you aware. Having sex with someone without a condom carries the risk of HIV. Why are you always ignoring this? Do I have to remind you every single time? And yes, you seriously need to change your behavior. Okay, okay, fine. I am not ignoring it. Sorry, Priya. Sorry, Reha. Today I am giving time to the HIV test, not to you guys. If your habits are like Rahul, HIV test is important for you. Hadien wa pynmih khubor ka seiñ Jaintia Hills Truck Owner Association wa ka East Jaintia Hills Truck Owner and Transporter Association wow pynsñiaw yei duhnong nei wym chah ya ki truck yong ki u kit cement wa clinker, kattu la chi tayaw tam neidaw wa pynman yakhih ka Meghalaya Commercial Truck Owner and Driver Association ha u surok National Highway. Kamtæ neiliang ki dkhot ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Driver Association won, hawa pynche yeini da beiñ ki yeini deiwa ong ka khubor wa pynmih ki toh yong samen arngut donhi, ymtoh da ka sur yong ki paidbah wa boon kam ki tre truck wa kiwa yah truck. Liang u i kam ki nong Jaintia ki tre truck tre gari. Tæ nadooh katu ka sngi wa wan i la Jaintia da buh i ka jingyakhih wa phær wa chitai ong bait mo. Lymta ki cement clinker. Tæ la katu ki sngi la dap ne ka sngi ki dang la makla da dap chi khyndai sngi. Tæ na ka daw wa strike ya kani wa yoh i kam ki Pnar cha Jaintia le, mem khih mem khan de ko. Neitæ daw mban se yoh strike ya kani ki jing strike. Ma toh yoh i kamwa man katni, ki gari motor le ym yoh de ko le khih cha i company. Ki company kat dang mih ka sngi dang thied ki ya gari motor ki. Tæ i kam ki nong Jaintia le, mban se de u him ya kani ka strike. Tæ neitæ daw kyrpad o man ya kamjooh ya ki MLA yong iwa em ñiaw ngut lapoh Jaintia. Toh u yoor ai ki ya i kam ki manbei manpa, ki driver, ki ya chah thngan, wym tip ya ki khon ki kti yong ki le, ym tip de cha yung cha sem. De mynta ya jah kpoh yong iwa yoh i wan khih wan khan chini. Neitæ daw, boon ki manbei, boon ki samla, wa yoh i la ta la Jaintia le, boon kiwa da dep puræ. Mem khih mem khan chaniah ki dooh ya gari. Tæ i da yoh i phi stai i im i ka khih cha Bangla le, cha Bangla le yoh i da khang ko, mem khih de, wa da jia ka sorkar Bangla kamtu. Tæ da khih i cha kani cement le, ym yoh i u kit. Tæ sna su ka jingeh i buh ki. Tæ neitæ daw mban se u him ya kani i kam nong Jaintia u prem ya kani ka jingklam uwi no u president yong kani ka Jaintia Truck Owner Association. Thoh u ha ka slat, u prem u ya o i na ka liang ki tre truck tre gari waroh emlang ne ka sngi. U katu ka khubor wa pynmih u nin man u samen. Ymtoh u pynmih u na lang ba i ki tre truck. U tu bru man u samen, wa toh u bam katu katni ngut e ki. Man ki yoh ki kamai katu katni. Man kam ka ong kitu ki bru ki nongchah pyrtuit ha ka company, ka kam man em ye ye. Tæ kitu ki gari motor lem em de ki, em ki sa 10 ngut mo, san ngut e ki bru em hitu. Ha katu ka seiñ yong ki, waroh ki paidbah katæ la nong Jaintia, i chini la ya lai lut i. Toh ra paidbah? I stai liang mem de. Tæ sewi le litai. Da yoh phi ki ki bru. Kwah da yoh hi ki man hakhmat u DC, hakhmat u SP i de klam i, wa kitu ki seiñ toh ki man ki nongdai slip. Toh ra paidbah? Toh ki bru kwah khih hapoh u imlang sahlang hapoh ka state Meghalaya yong i. Neitæ daw, ei ka i katæ ka gari u load 80 tylli, 40 tylli ka wi ka seiñ. Tæ la ong li load le, ei ka em wa teiñ teiñ jan ki paidbah ki driver da yoh ki. Ei ka ki ñiaw tylli, san tylli chi sngi. Kamtæ tæ yoh slip ki. Mem ei ka u load waroh i tæ gari, ong mem order. Tang gari company yn poi poi load load ko. Tæ dang em ki driver, wa khoo thied ki 5 kilo. Chi tayaw chi tayaw chong ki stai load ym yoh ki. Dep tæ chibet ne phone ki cha i ki malik ong ki ym dap bai bam de. Tæ kat lini chitai ya cha Guwahati u lai phi, kat cha Byrni u lai phi. Tæ u yoh bai gari phi du 5000, 6000, da ka yoh su ksti katni sngi. Ka ksti la katni wa eh ba su, kam ong da chi lak chi lak ba su, ka ksti mo. 80000 katni em de wa iwa ym yoh pisa de u thied da ka. Ka khih ka khan em de ko. La du khang u du yong skhiat i mo, khang NGT du snem 2013. Im em khih im em khan de. I na liang Jaintia li tai jan waroh i. Tæ daw mban se de ya khih ya kani. Tang kyrpad ya ki MLA yong iwa em ñiaw ngut. Tæ nga kam u, nga leh man kam nong u em MLA yo. Nga leh u em minister yo. Tang ym em tieng de u yeng, u klam ini jingskhiat wa toh em kam u ya krehlang kiwa i. Tæ ki paidbah da yoo ki. Wa ym em khih ym em khan de, ym ban se de kani ka crisis hapoh ka Jaintia yong i leh, ko chyrkhei bha. Pun ho ko wa dih drok, wa dih bhang, wa tuh, wa choh noh leh, ne daw wa ym yoh khih yoh khan ko. Neitæ daw nga kyrpad ya phi leh, kitæ klam toh i jingskhiat i da yoo i kam ki nongyalam. Tæ ym ban se de, i kam ki nong Jaintia, ya kitu ki seiñ ar tylli leh, wan chini ya krehlang, ymtoh ya pynyoo cha media, ymtoh u phah khubor phi kam katu kyntien sngewsih ya i ki nong Jaintia. Phi em phi 10 ngut, i em i da ka hajar ngut ki nongtre trok. Tæ phi ymtoh de u wan phi kamtu u pynsisih, wan ya krehlang i. Khut sngewbha phi waroh ki seiñ wa em hapoh Jaintia, kiwa kreh mon sngewbha wan ya krehlang i kam ki nong Jaintia. Khublei chibun.